Naim- Naimbag nga bigat tayo amin kakabsat. Adda tayon ti may kapat a Domingo ti kadawyan at tiyempo nga isu ti mapunpuna nga National Bible Sunday. Ket iti daytoy nga misa intay mandanggayan ti panagyaman da Mr. and Mrs. Warren and Rochelle del Rosario ken ti pamilyada. The Mr. and Mrs. Ernesto Combis ken ti pamilyana. Ti Jewish family. Ni Gracia B. Hermosora ken ti pamilyana. The Mr. and Mrs. Efren Afalia ken ti pamilyana. The Mr. and Mrs. George Hainar. Ni Oscar Barit ken ti pamilyana. Ni Maria Concepcion Abaya. Ni Mr. and Mrs. Matas. Ni Cecilia Rojo ken ti pamilyana. Ni Janet Pagaduan iti panagkasangay na. Ken ni Deo Halyorina ken ti apuna nga agkasangay iti January 26. Kastamet nga intay pay ikarkararagan ti kararwada John Patrick Villar, Prudencio Ragindin, Elvira Habilionar, Mark Christian Habilionar, Kurt Dailan Julio. Ni Ambrosio, Rosalina, Fermina, Marcelo, Sosimo, Anis, Romeo, Virgilio, Arsenio, Benido, Estefania, Sibera, Felisa, Roman Fred, Domingo Buado Sr., Dani, Gloria, Maria, Richelle, Margarita Leonson, Elegio Leonson Sr., Kenny Marlene Leonson.
Kastapay nga Agyaman da Edwin ken Jocelyn Quaresma. Hintayon pasangbaeng tiyapo, sarabwen tay ti kanta tayo. Isagot tay ti puspuso, kararwaken nisip tayo. Tapno may kari tayo, nagdayaw ti Apo. Lalala, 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 lalala. Isagot tay ti puspuso, kararwaken nisip tayo. Tapno may kari tayo, nagdayaw ti Apo. Hintayo pasangbayen ti Apo, rabwen tay ti kanta tayo. Isagot tay ti puspuso, kararwaken nisip tayo. Tapno may kari tayo, nagdayaw iti Apo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Tiraman tayo pang ikararagan ti pagyaman ni Benny Brengas Valderrama, ni Basilio ken Estrella, Obispo Junior ken ti pamilyana, ti speedy recovery ni Elsa Park, Bobby Sandoval and family, Rinaldo Peralta, Lily and Lily Bautista, Flory Ann Bigornia, ni Scott ken Janet Rosier, kastamot ti special intention ni Dr. Nanette Yagomiom, ni Dr. Elalyn Havillonar ken ti pamilyana, ken ni Pinky Jane and Ronnie Biag ken ti pamilyada. Kakabsat ta Domingo maawagan ti National Bible Sunday nga santuan asurat iso ti podpodno asa o ti Dios, iso ti mangidalan kada tayo, ibiyag tayo. Tapno maikarita ang makiranod iti daytoy nga santuan na misteryo, bigbigan tayo pay dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Dios manang ngaasi ken managayat.
Datay amin ko na tayo, agkonpisarap, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kumang iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Mga asika, mga asika, mga asika, apo. Mga asika, mga asika, mga asika, apo. Kristo kasyan nagpakawanin nakat, di mo ipalubos. Akin ka may sinaan. Mga asika, mga asika, mga asika, apo. Mga asika, mga asika, mga asika, apo. Mga asika, apo. Gloria iti Dios, iti kangatuan, ket ditoy dagakapya, kadagiti tattao na imbag ti panagnak-nakemda, iunan nadata, itanok na kapagrubaban na kadaydaya, wenda ka, agyaman kamken ka, kapuiti, na indaklan, nagayag mo. Gloria iti Dios, iti kangatuan, Apo Dios na ilangitan nga ari, Dios Ama, aman nakabalinamin, ket sika pumia Jesu Cristo, bukton nga ni Diyos nga Apo, Cordero ti Diyos, eskenanak iyama. Gloria iti Dios, iti kangatuan, sika mangikat, kadagiti basbasol ti lubong,
sulti lubong awaten kaday ko'y araraw sika asitutugan iti makanawan ti Ama kasyan na kami gloria iti Dios iti kangatuan yan tangay siksika o Apo Hesu Kristo di nasantuan siksika ti Apo siksikay ti kangatuan iti timpuyok ti Espiritu Santo iti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumaraarag tayo. Ipaay mo kadi o Apo ket Dios mi, ada kami agdaydayaw kamken ka iti amin nga isip mi, ket ay ayaten mi dagiti amin at tattao iti umiso a panagayat. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti libro ti Deuteronomio. Kinuna ni Moises kadagiti tattao, ibaon kayo kadagiti profeta akas kanyak a kailyanyo. Masapul nga agturnog kayo kadakwada. Iti daydi nga aldaw, apa nag-uumong nyo jay bantay Sinai, impakpakaasyo diyo kuma mangyegen ngagso ti Apo. Ken makita yo iti apoy, amangan numatay kayo. Kinunangarod kanyak ti Apo, nasayaat ti dawat da. Mangibaunak to kadagiti profeta kasken ka ngagtaod kadakwada. Ibagak to kadakwada ti isauda, ket ibagadan to met kadagiti tattao ti amin nga ibilin ko. No agsao ti maysa profeta itinagan ko, dosaek ti siya sinuman adi agturnog ken kuana. No ada profeta ajak binilin, amang ipakaammo iti mensahek itinagan ko, masapul ang mapapatay, gapu iti inaramid na. Kastamet ti maaramid, iti siya sinuman a profeta, ngagsaw itinagan, dagiti di Diyosen. Ti sao ti Apo. Yaman tayo. Itangal daw, denggen nyo ti bagana, saan kayo ngagsuksukir. Itangal daw, dinggin niyo ti bulan, saan kayo magsusuko? Umay kayo, ket idaydayaw tayo ti Apo. Ipayan tayo ti naragsak ediri ti bato amang salaknib, ken mangisalakan kada tayo. Dumatag tayo iti sangwanan na, ket agyaman tayo. Agkanta tayo asiraragsak, karagiti pagdaydayaw ken kuana. Itangal daw, dinggin niyo ti bulan, saan kayo magsusuko? Umay kayo agparintumeng tayo iti sakaanan na, ket agdaydayaw tayo ken kuana. Agrukbab tayo iti Apo na maraswa kada tayo. Isu ti Dios tayo, datayo ti tattao na ti arban ngay aywanan na. Itangal daw, denggen nyo ti bagana, saan kayo ngagsuksukir, akas iti inaramid, dagiti amayo ijay meriba. Wen iti daydi aldaw, akadada iti latang ijay masa. Sinuotdak sa jay, ket pinadasdak, idinto nakita da, ti inaramid ko nga agpaay kadakwada. Itangal daw, dinggin niyo ti bulan, saan kayo magsusuko? Ti may basa na daw iti umuna surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Kayat ko ngawan kuma ti pakaringguran nyo.
Asikaswen ti awan asawa na dagiti banag may papan iti apo, gaputa kayat na nga ay aywen ti apo. Ngem asikaswen ti adda asawa na alalaki, dagiti banag iti lubong, gaputa kayat na nga ay aywen ti asawa na. Iti kasta, mabingbingay ti kapanunutan na. Asikaswen met ti awan asawa na babae, wenno ti balasang dagiti aramid ti Diyos, gaputa kayat na amapasanto ti bagi ken espiritu na. Ngem no adda asawanan, tamingen na dagiti banbanag, ditoy lubong, gaputa kayat na aparagsaken ti asawa na. Ibagbagak daytoy takayat kayo atulungan. Awan tirantak amang iparit iti panangasawayo. Kayat kuket di nga aramiden nyo tinain kalentigan ken rumbeng. Ket ipampamaysayo ti agserbi iti apo. Ti sao ti apo. Magsao ka kada kami, silawam kad pampanunot mi. Ikatemme ti dua-duami, sisasagana kamadungi. Intay amin ikanta, Alleluia, Alleluia. Intay amin ikanta, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka? Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Marcos. Gloria timipay ken ka, Apo. Demteng da Jesus ken dagiti pasurot na iti ili a Capernaum. Iti aldaw a panaginana napan nangisuro ni Jesus iti sinagoga. Nangisuro akas maysa nga addaan turay ket nasdaaw dagiti nagdengeg. Ta saan akas kadagiti mamaestro iti linteg. Pagamuan simrek iti sinagoga ti maysa a lalaki alinuganan ti dakes nga espiritu. Anya ti gagaram kada kami, Jesus at taga Nazaret, inyikis na. Imay kakadi amang dadael kada kami, amammu ka. Sika tinasantuan nga imbaon ti Diyos. Agulimag ka intob ngar ni Jesus iti dakes nga espiritu. Rumwar ka iti dayta a tao. Ti dakes nga espiritu pinagkuyagyag na ti lalaki. Imkis iti napigsa, gatrimwar kenkwana. Nasdaaw dagiti tattao, anya daytoy nagsisinnaludsod da. Maysa kadi abaro apan nursuro, kas maysa nga addaan turay, bilinan na uray pay dagiti dakes nga espiritu, ket agtong palda kenkwana. Dagos ang nagdinamag ni Jesus iti amin asuli ti Galilea. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw timipay ken ka, O Kristo. Good morning. Nagkatluman dati kayat ko nga iburay tatta nga bigat. Kumuna dati may kadwa may ibasa. Dati pagsisinaludsudan da. Idi na ecumenical week of prayer. Nalpas idi January 25 iji Santa Cruz. Dagiti amin nga mayat nga makipagkararag. Uray dagiti sa bali a pamati, United Methodist Church, Pentecostal Church, anya pa dijay Daduman, Philippine Independent Church dagijay. Nagkarkararag kami ti makadomingo. Napang kami ti naduma-duma nga simsimbaan. Tano Kristiyano da, Kristiyano ka, kadwam latamo ti Kristiyano. Hamo nga dadaelen, hamo nga padpadaksen nya. Kinagkakadwa kami nga papastora, nagmayat-mat at makipicture ka dagitay babae nga papastor at may nakipicture kanya. Ag-selfie ta father ko na napaya ko follower nak. O kita ang dapay babae nga pastora nga follower ko kano hanggang saksakar ti sermon ko na mag won ko na nang. Kinagkakararag kami.
Kasi kanya da addalat tamo dagitay uri dagiti pastor uri palubusan da nga mga sawa da addalat tamo dagitay mayat nga agtalinaed nga single. Haan mga amin uri dagitay pastor addalat tamo mayat nga agtalinaed nga single. Kadi jang arti salsaludsoden da kada kami ti konkontraan da ti padi no dumahan lang nga dagiti sa bali uri da kayo mo no duma apaya apo nga mga sawa ti padi apaya Medyo may isa nga nagyanak nga lugar ka, apo agyang kadtuyan, kunada. No kayat da nga igawid, igkandak ti asawaag, kuna man. Ti kayat ko nga asawaan no mapanak aginom nga bumibibiyang, no ayang ko hanak berberuken, hanak nga pagsasawan, kung kuna ka, awan na tayo samot ti kasya nga taon, awan samot, ngam ang angaw mi mo laki, di ah. Ngam dahil ti may kadwa nga maibasa, nagpintas, dahil tuyan ti mang justify, kuna na jay ni San Mateo, di sa bali nga version na ni San Mateo kuna na ado dagitay haan nga mga sawa, tago forth in multiply di yang itirtira da kanyami niya, mapangkayo ket aganak kayo iti. Iso kanu nga hang kami nga biblikal, haan baliktad. Kuna ni San Mateo kuna na di sa bali nga version na ado dagitay haan nga mga sawa, gapo ti panagserbida iti ibang helyo. Dayay. Daytoy mat daytoy surat ni San Pablo, kadagiti taga Corinto. Kanya. Kayat ko nga awang kumapakaringguran nyo. Nagmayat na timbaga na. Asikaswan, ti awan asawa na dagiti banbanag ang maipapan iti apo, gapo ti kayat na nga ay aywan ti apo. Ag-focus para laang ti panagserbikin ni Apo Diyos. Ngam asikaswan ti adda asawa na ti lalaki, alalaki dagiti banbanag iti lubong, gapo ta kayat na nga ay aywan ti asawa na. Iti kasta, mabingbingay iti kapanunutan na. Ag-focus mat iti asawa na. Asikasuan mat awan asawa na babae, wenno ti balasang birhen, kunana da ito eh. Diyan mo no, pagbirukan tayo pa iti birhen. Dagiti aramid ti Diyos gapo takayat na mapasanto ti espiritu kin bagina. Ag-focus, dagiti single blessedness, dagiti asawa, ang dagiti agmadre, dagiti mat. Kayat da mapasanto. Dagiti mababae asikaswan da ti asawa da, takayat da nga ay aywan ti asawa da, iso nga agdingay. Iso nga kung kunak ka dagiti agbaak, no medyo adda balak da nga agbaaken, diyan mo nagbaak balak won no nagmalmalas. Ituloy yung latat agbaaken apaya in the end umay kay tumulag serbi dito simbaan. Dito ibagbagak kadakwada. Keday jay kunada gapo ti ebanghelyo. Wano kayat da nga pasantun di bagida agtalina da single handamot ang agmalmalas. Gamaan niya ti challenge na dito kakabsat. Si asawa ka man wano saan. Baak ka man wano addaan. Adda mo latalo akarit na kanya tayo. O muna. Nangasawa ka, napudno ka kadidita karim. Nagpadi ka, napudno ka kadidita karim. Nagmadre ka, napudno ka kadidita karim. Pinilim tinagbalin nga single, napudno ka kadidita karim. Chastity, lanarigat. Kala ko makanyami, ang origat pinilim nagpadi. Hala ka damat pagbasulan mi ah. Ngam naladlad ka maglaeng, di ka pala nangasawa ko nada. Kanangasawa ka, pinilim taddan asawa na, di ka pala mapnag ti may sa. Di nakarkaro day jay. Ala ni Father, adain lugan na. No balasang di ilugan ti padi ka, ala chick boy. No lalaki ilugan ni po padi ka, ala diya ka mo pa ni, nagwapo di driver na. Chismosa kay atalaga mo. Amo makapudpud no bakit di ilugan na, agbabakit. No ubing, agu-ubing, diyan mo pa niya ti kaya yung ilugam mi. Kaya ano, kasi may sa di jay. Katikaron ako nami, ala piyapay ko mamo, di single, ang adamot ko lasisi na haan. Kaya di da asawa na, alahan lang may sa kulasisi na, 2-3 pa, inya lang kaya mumatan. Yeah, chastity. O nang asawa man uno saan, adda akari tayo, nga masapol nga tattakderan tayo, han? Ala nakanarigat, nga daduma, damin pa kailawanan. Ngam no isumot ti pattern, ti biyag mumatan nga dayte kasla igagagaram matan na ka, ni agpanunot ka mo basit ah. Di mo pagbabawyanan, di ka malin na ka, madin. Yay. May kadwa. Dito estado ti panagbiag tayo. Si asawa ka man, single ka man, padi ka man, wano, obispo ka man, wano, madre ka man. Adala tayo relasyon tayo kini Apo Diyos. Haan nyo nga ibaga nga, ni Apo Padi, wano dagiti mamadre, at inasansanto, gapo ta kanayon da nga agkarkararag, duray da kay kumaa.
Haan ang excuse gaputa ti awag mo kang naasawaan, ipagarup mo mutin ka kasla, basbasit di kararag mo, haan at da kumaa. At dala ta relasyon tayo kini Apo Diyos napintas la ta di relasyon tayo kini Apo Diyos. Ay so, di nga ro di relasyon tayo kini Apo Diyos, iso timang taming, iso timang iturong kada tayo, tapno adda panag santo. Haan ang excuse nga daytay nila Apo pa dito iso di agkarkararag, haan akurang Anya pagturungan na, may ikadwa puntos tatanga daytoy nga Domingo. Anya daytoy, ni Apo Isos pinaksyat na ti demonyo nga limugan iti lalaki. Simrek kasta kasti ko magsasauak ditoy. Simrek ti may sa lalaki linuganan ti demonyo. Sino ka? Kunana. Anya ti balak mo kada kami umay na kam dadailen. Ammo kasi ka tinasantuan nga imbaon ti Dios kunana. Anya kuna ni Apo Isos agtal na kapanawam day tala nagkuyagyag pimanaw. Kakuna na dagiti exorcist, usto ka nung adda demonyo. Diyak pa'y mo nakakita kidi. Ti mo lang nakita ka dito, adda demonyo na. So dayat. Dito adda mo tao nga talaga nga adda dimdim. Dito nga awang pa'y nasaya at napanunot na kalakadya ko ma. Ito yung area tayo no dati nga ro pampanunutet dati uri agkarkararagak agyaman nak Apo ala kasyan nak ni Apo Dios jak pay nakakita talaga ti linuganan ti demonyo talaga tinakita dati adda demonyo na kadete inya nga tati ano siya kuma adda umay naluganan ti demonyo umapoy ta matana nga tan-anga daytay hanak mga tagbaling nga demonyon ta mga dumakkel pangil ko ta naikat pa di may sa ngipon ko natupulan kada di awam pa yung tinakita nga naluganan kaasin Apo Dios ito'y area tayo kasla awam pa yung tinaluganan ti demonyo dagiti laeng kaabay mo nga taata da demonyo awam pay apay nga salsalud-sudak awam pay ngam nakit-kitaan tayo ngamin Hapay maiturod nga ta ti lumugan ti demonyo. Iti lugar tayo, kita nyo, iti area tayo. Adda nadamag yun recently. Bo! Adda nadamag yun, dahito ni recently nga naluganan ti demonyo, awam pa niya. Sigurado dahito kinachismuso yung alangan nga di yun na ibaga kanyak ko ma. Awan, apay nga ta, kung kunak, ti lumugluganan na, dagiti luglugar, nga haan unay madandanon ti Kristyanismo, dagiti awan unay mapan, handa pa'y siguro makanggagti sa uni Apo Diyos. Isuda ti maiturod di demonyo nga luganan. Ngam us-usto nga da demonyo kunada. Adda nga talaga. Ngam awam pa'y met. Taapaya pampanunutek. Wen amet. Uray no kaskas ano mo dito'y lugar tayo. Narigat met ang lumugan apaya. Muslimet kada tayo ka nabunyagan akas Kristiyano niya. Muslimet ka nagkomunyon. Uray no han nga makimismisa. At least ako nagkomunyon at dapay labagi ni Kristo nga na maldit king kuana. Uray no kas-anumat kanya tayo, uray dagiti karuba tayo nga, haan unay makimismisa, sagpaminsan damo makimisa, no, adda na tayo umay damo laeng niya. No, adda plato makimisa damat, iso nga may alat tamot, ada kita mamunsyon. Kagkomunyon damat, iso nga no kit-kita, hindi amerisak, iti porsyento na dito, Northern Luzon kuma, awam pa'y mo, ti talaga nga naluganan. Ta talaga Kristiyano tayo mo, nagkomunyon, nabunyagan, anya na ganan, no, dati no, dagundaway, dagiti dadumak, handala masango, wano handala ikaskaso, ngam hanarigat siguro mo nga lumugan ti demonyo. Ngam da tayo mo, tanakantoy mo urayan ang lumugan ti demonyo kanya tayo mo, Diyos ko. Padasin nyo ti umasidig kanya nga luganan ti demonyo, ta ibuyat ko ta sa nga karambang holy water sa agtaray. Makamukay mo biyak. Makamukay mo biyak yutan ako na mutin Ngam awanta apaya, nukit kita ang ti porsyento na nagkomunyon na at dapay laeng mo tarigagay at damo dagitay narigat na latamo abaken tano si mana ke makimisa damat. Najemot ay so nga awam pay met. Ngada nakita yung naluganan demonyon. Naluganan ti Tubay to adan. Ay, ado talaga, naluganan ti Tubay ton ka, agkanta pa yan. English pa yan. Diyan ka mo ada dyan. Awan, kasi na po Diyos, iso nga dahil tinilinuganan, ti demonyo na pankin ni Apo Jesus, alahan tayo kumaurayan ng angakas dyan. Uray siyak mo't aka,
ibagak mo't ang nga daytoy na espirituan nga panagbiag ko kano umay nga taa ka awan panglaban ko nila nga ta Apo Jesus. Nagan ni Apo Jesus laeng ati mabalin ta awan jak nga asit da jak ammo. Anya ti maikalo nga pagpampanunutan tayo tatta nga Domingo National Bible Sunday. Biblia. Pag didibatyan day ta Biblia, amo yo ti Biblia, book of all books kunana niya, may sa libro ngem nagad-ado nga libro niya. Ay nakakita kiti Biblian? Hoy. Nakakita kiti Biblian? Hansapay mat. Kati libro, may sa libro ngem libro dagiti libro mano nga libro dati jay? Wala ka babayin dagiti nga Kristiyano. Mano how many books in the Bible? 70? Diyos ko pakawanam. Awid. 72, 73, no, mairaman ti Deuterocanonico niya. Kumaymay sa libro, nagado libro. Dagitoy, ado tinaipasa, asursurat iti Biblia, ngam ti kinanonize da, canonical book, tilaeng pinaprobaran ti simba ni Sudaya 70 plus niya. Kada ito nga libro, kaaduan nga iso ti pagdidibatyan dagiti tattao, haan? Go! Dahito nga libro, iso ti pag-aapaan dagiti tattao, haan? Oh! Dahito nga libro, iso ti pagpipinnasikatan dagiti tattao, haan? Kita. may sa libro ng pag-aapaan, pagpipinnasikatan, pagdidibatyan, kasantuan a libro, ngahaan nga agsarsarday ang mabasbasahan. Ang mga lakay tinobela. No nabasam day may sa novela nalpas mo, di mat awanan nakakabila jayan niya. Ngam daytoy ulit-ulitin tayo abasbasaan. No nakimisa ka iti 3 years, talo atawan nga diretso nga inaldaw. Almost nabasa mo day Biblia. Basit la ngan tinabati. No inaldaw ka makimis-misa iti last od ti talo atawan nabasa mo day jay Biblia. Basit la ngan ti nabati. Hadda mo dagiti napingat nga agbasa ti Biblia hanga makauma. Hanga makauma basaan. Ni manong ko ka uray mamartag tatah nga umin inuman han unay umin inuman ka ti ubra na kagbasbasa ti Biblia, agbasbasa ti namintlunan sa nga nabasan. Tsak-jak pa'y natugawan. Idilaang nagbasa kami nga talaga ipapatim ang basaan. Dayjay. Kada ito'y, nakitkitaan tayo dahito nga inaramid ti tao, sinurat ti tao. Nga babaan ti inspirasyon niya po Diyos niya, inspiration of the Holy Spirit niya. Biyag niya po Jesus. Kada ito'y required nga basaan tayo akas Kristiyano. Ngam nagbasa ka, naadam mo maawatan, agdamag ka kadagiti expert, ham mo nga personal interpretation, maihaw awang ka. Ada dagiti nangadal ti Biblia nga talaga isuda makatulong kada tayo no anya nagyan nang imo na. No agbasa ka from beginning, from the start to the end. Kinagbasa ka, ang nakadanong ka Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, Pentateuch. Kano nakadanong ka Genesis, Exodus, Leviticus, na daka di Leviticus kin Numbers, dadtoy dagiti bilbilin, idi panawon ni Moises, dagiti pagluntagan da idi. Kano nagpatingga ka di hammo nga imbasa, aging gana di gospel, aging gana ti paltiing napukaw kan. Anya ti ibagbagana di, di ka agsidsida, ti awan ti siksik na, kunada, no di laeng ti bagbabatayan, napukaw kan. Hanggang sidsida, ti hanggang nagpisi ti kukuna, di laeng dagijay. Nagbasa ka ta mo maawatan di interpretasyon na hamo nga i-interpret nga siksikata apaya made. Anya ti kunana no tamatam kabsat tinagbasulam swatem kunana nagawid ka syunat mo ta managatap nga mata ni bakemon nagbasol ka baka tamatam. Tinagbasulam no ta imam putdem kunana kuno natiliw la kay mo nga roden nga nag-check sen di pa po demot. So nagbasulan. Wrong interpretation, masabol ang ilipas mo. For Gospels, aging gana kini Apo Jesus, gibiyag ni Apo Jesus, aging gana ti paltiing revelation, ti revelation na pintas paltiing
Wan ripuugan na daytoy alubong ngam umay ti new heaven and new earth, new Adam and new Eve pabarwan na ti lubong ko na dayjay. Iso nga hangka agbasa ako dayti bukbukod mo nga interpretasyon. Iso nga National Bible nga rod. Kamasapol ang amon tayo ti istorya ti tinagyan ti Biblia tayo. Ngamahan lang nga dayta kakabsat. Daytoy Biblia, daytoy na naadaw amin ti Biblia daytoy nya. Daytoy Biblia libro laeng daytoy. Daytoy literal a Biblia, libro daytoy. Daytoy nakaisuratan ti sao ti sao ti Dios saan? Ngem daytoy nga librohan nga agbyag kasi libro laeng isuna. Sino tinabiyag a Biblia? Sika. Nakaisuratan ti sa una, inspired by the Holy Spirit, ngem ti mangibiyag, sikahaan? Daytoy, kunan ako ma. Pakawanam ni kabusor mo, kabusor pa'y ti mangirurumangkin ka, mamin pitupulo apito kayam. Kayam? Ay pakpakawan pader. Kunanda ka. Isod nga rin kunanda ka. Agaramid ka lahat na tinaimbag niya. Maging mabait ka pa rin kahit di kunadan nga irururuman na ka. Agbiag ka lahat nga na imbag. Di tana. Kunamot Dayay. Sa uti Diyos. Tinabiyag nga sa uti Diyos. Awang mo ni Kristong umay mangisuro kada tayon. Ang mga di propetan, da propeta Isayas kada ko nga umay mangbagbaga kanya tayon. Da tayo nabagbagaan. Sikati si bibiyag sa uti Diyos. Agbaling ka nga rod, nga living witness of the gospel, sikat si bibiyag, nga saksi ti ibanghelyo, babaan ti panagbiag mo. So nga National Bible Sunday ko na is not all about this book. Haan laeng nga maibaga iti daytoy a libro. No mano nga libro, mano ti chapter na, mano ti bersikulo na, no di sika. Haan nga ti panagbasa ti Biblia ka, nangikabesa kan, ipaspasikat mon, idibdibati mon, ti ammom lamang kadji langitan, haan Ti pudpudno nga pakakitaan ti Biblia, day tawagas ti panagbiag mo, kayam ti mamakawan. Mamin 70 a 7. Agpakumbaba na da kumarit, ammom ti agpakumbaba. No si Biblia, kabailam. No ibibiyag mo dahil Biblia, kabailam tagpa kumbaba. Agtalinaad kayo, anapod no, kadagiti kariyo, asawa yo, kabailam. No adda marigrigatan, no adda maawanan, no adda mabisinan, tulungam. Napadasamon. Kita awanan na ibusan. Nodda mabisinan, kayang matulungan. Nodda sakit, kayang mabisitaan, apan tulungan. Ay so nga ti Biblia, wanda ito'y kunatayo, libro laeng, ngam ti panangibiyag, si kayo kinsiat. Iso garod nga datayo, we are the living witness of the gospel, ti ibanghelyo. Iso nga kunana, no National Bible Sunday kunana, haan laeng ang pampanunutom nga di Biblia, di antibalayo nga mataptapukan. Sino mangibibiyag da ginagyan na? Si kangarod a Kristiyano. Si kangarod nga tao. No, kunana ka, iwaragawag mo, ti sao ti Diyos. Adda ka di kinapropeta, ijay pusom. No, di kabsat mo ka, makita mo nga madi aramid na ka, ni kabsat. Kita umbasit, hanga maibagay da ita. Hanga maibagay ti panagasawa. Hanga maibagay ti trabahom dayta hanggang sitswiti. Hanga maibagay ti panagserbim data apaya adda tangtangsit na adda paramag na. Kasla ka mo lang nagbasa ti Biblia nga ipaspasika mo No di trabaho mong iparparamag mo magkadagiti tattao. Iso nga kunana, datayo ti si bibiyag a Biblia. Ti karit na ti agbalin a Kristiyano, si bibiyag nga ibanghelyo ni Kristo. Awam mo ni Kristo nga umayan. Ti mangibibiyag kin Kristo iti ibanghelyo datayo. Kano awan man la pakakitaan king kama nga Kristiyano ka, so nyala day tamutan. Makimismisa ka gam di aramid mo ka awan man la pulos pakakitaan ta inggit tangsit, inggit pasikat, siksikala masirserbian, managing bubukod, ala. Ayan na nga rod day ta nga sa unya po Diyos. Ilakakabsat ta ang isa marita yo.
Diyo'y umuna nga puntos tayo tatay, may papanti, panagserbi, ti panagasawa kinhaan, masapol nga, at da relasyon tayo nasaya at napudno tayo iti kari tayo. Ti maikadwa, ti demonyo, narigat na tayo nga luganan, tapaya, na kristyano tayo pailaan. Nagkumkumunyon tayo pailaan. At dapay la dya tarigagay, no man pa'y hantay nga mapunwa, ay niya na ganan, masangunod at dumaunahan tayo nga i-prioritize. Ngam, narigat siguro, kin narigat pa'y laeng, tapaya, kristyano tayo pa'y laeng, at dapay laeng ni Kristo kada tayo. Maikalaw, National Bible Sunday. Dahil ti Biblia, haan laeng nga libro, nakaisuratan laeng ti sa uti Diyos, officially nakaisuratan ti sa uti Diyos, ngam ti si bibiyag nga ebanghelyo, si kakin siya. No kas ano ti wagas ti panagbiag tayo. Kano awang king ka, no di nga mari na nga adda sa uti Diyos king ka anya lang nga ruden ka, da tayo. Expectaran tayo, adda tayo, ang adda nga makimismisa, adda kuma nga mari na dagiti tattao. Faith, hope, and love, adda pamatim, adda namnamam, uray pa'y nakabaybayagan nga maupupay ka, no inya dahil problema, adda ka di namnamam, adda ka di ayat mo. Dahil tamot tilinaon ti Biblia tayo. Pamati, namnamaken, ayat. Kuno awan apulos rumor ijay, ay ki-evaluate tayo mo basit, nagsayang mga biyagan, ano dilak, awan lako pamati mon, awan lako namnamam, awan lako ti ayat mon, ayan na nga ron ti ebanghelyo, ayan na nga ron ti Biblia tayo. Ngala iwaragawag tayo. Uray pa'y di tayo kaikabesa ti maysa nga bersikulo. Ngam no diwagas ti panagbiag tayo ka, maka Diyos, maka tao, ay kakasla tayo mo ila Biblia, adito'y lubong tayo. Alay kararagan tayo madagiti kakabsat tayo. Dagiti marigrigatan nga pampamilya, ken dagiti marigrigatan iti karida, dagiti marigrigatan nga kasla madimdemonyo, maababak idito'y lubong, dagiti hanla nga makaibiyag ti sa uti Diyos, alay kararagan tayo matanagado, ti panubok dito'y lubong. Ipadoyak-yak tayo ti pamati, mamatiak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo a Hesu Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao di, siyakbay ti amin na tiyempo, napaypay so a Diyos, sa nagtao di tinapaypay so a Diyos, naianak saan anaparswa, Diyos sa kasmatlaeng iti ama, ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Immulog nga naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina, iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet ang nailansa iti krus, gapo kada tayo. Idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem. Nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagen dagiti na santuan na surat. Immuli sa dilangit ket si tutugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen asi dadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Isu agtaw diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti iglesia maymaysa, santa, katolika, ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymaysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Hindi umararaw iti man nakabalin nga ama, babaen ken Apo Jesus nga anak na pinarmek na ni patay, ket insublina ti agnanayon abiyag kada tayo. Impakita ni Apo Jesus ti kinaturay na, babaen ti panangpaksiat na kadagiti dakes nga espiritu. Agkamang tayo ngorod ken kuana iti kasapulan tayo, iti panagbiag tayo, ket kuna tayo, Apo kaasyam dagiti tattaom. Tapno dagiti panguluwen ti simbaan, agserbida na pudno ang mangirakurak ken mangsaksi ti panursuro ni Apo Jesus, ket maipasdek ti pagarian ti Dios. Kumararag tayo.
Tapno dagiti mangiturturong iti gobyerno, kenadaan turay, mabigbigda at tinapudpudno at turay, saan nga agtaod iti kinaranggas, no diket iti espiritu ni Apo Jesus. Kumararag tayo. Apo kasiyang dagiti tao. Tapno dagiti laygo, maamiris da, amakiranod da iti misyon ni Apo Jesus, babaen ti panakabunyag da, ket iwaragawag, ken saksyan damet, tinaimbag adamag iti aglawlaw da. Kumararag tayo. Apo kasiyang dagiti Tapno mabang-aran dagiti masakit, maliliwa dagiti natayan, babaen ti panagipagrikna, ken itutulong ti adupay anayat, ti panagpuspuso na kadakwada. Kumararag tayo. Apo kasiyang dagiti Tapno datayo anatipon ita a Domingo, at adapay ti panakasursuro tayo iti annong tayo a Kristiyano, at umakder amang supyat karagiti maibusor iti pamati tayo. Kumararag tayo. Apo kasiyang dagiti agulimag tayo tay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo dimawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Managayat nga ama kanayon nga ipakitam ti ayat mo kada kami babaan dagiti pasamak ti panagbiag mi. Denggam dagiti kararag mi. Ket agtalina edkam kuma iti sidong ni Kristo a makipagbiag ken makipagari ken ka ita ken iti agnanayon. Aminu ako nga insagot mo, nam ay kinrigat, namin ko, umay ku idaton, ken ka Diyos ko, kas pagyaman ko, kinaimbag mo. Iti daytoy misa a pagyaman, apoy awat minanumo adatong, sapay kumatanda ka ikaryan, nga umawat ibagigin darang. Bunga ti banno ken linggit mi, idatum mit altar, anapnuan sudi, angin naragsak ladingit mi, ikay sa miken ka, tu Diyos nga Apo mi. Iti daytoy misa a pagyaman, apoy awat minanumo adaton, sapay kumatakda ka ikaryan, nga umawat ibagigin darang. Aminu Apo nga insagot mo, nam ay kinrigat, namin ko, umay ku idaton, ken ka Diyos ko, kas pagyaman ko, kinaimbag mo. Iti daytoy misa a pagyaman, apoy awat minanumo adaton,
sapay kumatata ka ikarya, nga umawat ibagin Kumararag tayo kakabsat tapno datayo, kenda gito'y adaton tayo, makaayayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Ti Apo awaten na kumadagiti daton kadagita imam. Ket may paayo pakidaydayawan, ken pakaigloriaan tinagan na, ken kasta metapagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo iroknoy mi iti altar mo dagiti dato na pagserbi mi ken ka, ipaay mo kada kaasi taawatem, ket pagbalinem ida a sakramento a pakaisalakanan mi, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumam. Itag-ayo dagita puspuso yo. Gadan sa ti Apo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Ang kari. Pudno unay may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami. Iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken ka o Apo na santuan nga Ama man nakabalin gatag nanayon a Dios. Ta pinarsom dagiti amin nga adda ket inornos mo ti panagsisinnukat dagiti panyempo. Inaramid mo ti tao a mayasping italadawam ket intalek mo ken kuana dagiti amin a nakakaskas daaw agapwanam. Iti kasta kasunom itorayan na dagiti amin na pinarsuam ket daydayawen na ka kadagiti aramid mo ana indaklan gapo ken Kristo nga Apo mi. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo gat kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, Santo ti Dios dagiti amina parswa, ti langit ken dagat muda, iti pakaidayawan. Husana, Husana, Husana ikangatwan, madaydayo kiumay, itinagan ti Apo. Husana, Husana, Husana ikangatwan, Husana ikangatwan, Husana, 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 Husana ikangatwan. Pudno unay Apo, habiig ka akinasanto, ket sika ti gugwayan, ti amin akinasanto. Dawaten mi nga rod ti paaymo ta Espiritum amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem ket ti paaymo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Hesu Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asiaayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik isu amayawat to amaipaay kada kayo. Kasta metakalpasanday di panang rabiida nangalay ti kalis, nagyaman manen ken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayon atulag. Isu ama ibuyat to ama ipaay kada kayo, ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Tunggal iti daytoy
at tinapay mangan kami. Ken iti daytoy, akalis uminom kami, iparangarang mi, ti ipapatay mo, o Apo, aging ti iyaay mo. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo ama ikari kami, nadda dito'y saklang mo, ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano di ti bagigan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manaisak na piti sangalubungan, kat parayrayam ti ayat na Diyosan. Laglagi pemmet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi pimusayen, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo, apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo, tay paay mo met takaasim kada kami, aramidam kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag, ket makiranod kam to, ken nainggasata na Birhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat na Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga, magikadwa kam to kadmet kadakwada, amang itantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, eroknoy mi ken kama nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama, katwalwan tayo ti kararag, ngayon suro ni Apo Esos kada tayo. Amami sa dilangit, madaydayaw, tinagan mo, dumteng kumati pagarian, makungpal kumati nakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Idem kadaka ti aldaw dito'y ti kanen mi, ti patinayon nga aldaw pakawanin, dagiti basbasul mi, kasmet kuma, iti pamakawan mi, kadagiti nakabaso, kada kami. Di na kami baybayan, nga umanlugo, iti suliso, ket isalatan nakan. Iti daten
Dawaten mi kan kaapo, ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti panulong ta kaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol maili si kami. Ti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi. Kaniti yaay Neso Kristo anang isalakan kada kami. Takukam kituray ti panakabalin kindayaw tagnanayon itinto agsaran. O apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ngaggapo kanyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam. No di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam. Ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Kasta kumami. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin. Kapya. Kordero ti Diyos sa mangiikat kadagiti basbasul ti sangalubungan mga asika kada kami. Kordero ti Diyos sa mangiikat kadagiti basbasul ti sangalubungan mga asika kada kami. Kordero ti Diyos sa mangiikat kadagiti basbasul ti sangalubungan idem kada kam ti kapya idem kad ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasul ti lubong. Nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingo may kakanya. Iti may sala nga sa mapaimbag tuntoy karo. Tumangadakin ka po ketiep kasko tuy arararaw ko itaasim kenayat mo inakitali tuy asub ko tumangadakin ka po ketiep kasko tuy arararaw ko itaasim kenayat mo nakitalik tuy asub ko naruto Diyos sa puken ka inatawaten daytoy adipen mo ala kakat kibinen alaen katarabayen alaen kasaranayen
tapno agtalenay na bukod mulae. Naruto Diyos sa buken ka, inak dawaten daytoy adipen mo ala, inkakaat kibinen alaen ka tarabayen, alaen ka saranayen, tapno agtalenay na bukod mulaen. Kita imam ipatay mo, kaweng sipnget ibiyag ko, tasikalaeng tibagnos ko, nagturong kinapudno. O Diyos sa puken ka, inak dawaten daytoy adipen mo ala, inkakaat kibinen alaen ka tarabayen, alaen ka saranayen, tapno agtalenay na bukod nulaen. Sinuwat nga langit mo, marik nampay ka di amin nasugsugat ko. Agasam ka di o Diyos nga po, pasantuen kinakurapay ko, siya sinuwat malagip mo, marik nampay ka di amin nasugsugat ko. Agasam ka di o Diyos nga po, pasantuen kinakurapay ko, naruto Diyos sa puken ka, inak dawaten daytoy adipen mo ala, inkakaat kibinen alaen ka tarabayen, alaen ka saranayen, tapno agtalenay na bukod mulaen. Naruto Diyos sa puken ka, inak dawaten daytoy adipen mo ala, inkakaat kibinen alaen ka tarabayen, alaen ka saranayen, tapno agtalenay na bukod mulaen. Kumararag tayo. Da kami anatarauna iti parabor ti pannakaisalakan, dawaten mi Apo, tada ito'y inted mo amang saranay kadagiti kada kami iti pannakailangit mi. Degdegan na kuma adi agresat ti pammati mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Kalpasan ti maikatlo ami sa Apo, maarami ti Children's Festival tayo. Kadagitay nakimisa tatang ubingan, iyanos yun to nga isubli ida patapno makipagrambak da iti daytoy nga Children's Festival. At the same time, Bible Sunday tayo Apo, dabasit panagadal dati Biblia. Pagyamanan tayo dagiti amin nga naayat nga sponsor timultulong iti daytoy nga event kan dagiti nang isagsagana. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta ko ma. Bendisyonan na kayo, ti man nakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos.
Agyaman tay kinagragsatay di amin na paraburna. Biag nakitinten na daraken amin na sapay kumata intay amin agkay kaysa tisidong na. Amang ibunan na itinagan